Pas di tengah gawang kecil. Aman, simple. Start dari sana, dikit court, jump, and throw. Akurasimu, jarak segini. Ke depan dulu, jangan selalu, ya. Good, dua. Good.